kuYehova yomelela ikhaliphe inhliziyo yakho uthembele kuYehova. Family lapha sihlobo nezalamani akuhlanga lungihle kutsho umos kuthiwa kuhlanga lungihle soze sijike le nto le noba siyakholwa noba sikholwa akuhlanga lungehliyo kodwa ke mina into enoze ngingayithethi Paul George le ukuthi iseleni nobiyakrakra lizo seliqhadazela nje simane siselisa into ezikrakayo ndinokuthi uThixo uyanibona inhlungu yenu yaye uThixo yothi noba ilizwe ninibeke kwezo ndawo zikrakayo afika uThixo anombu athatha ingubo zofe nalentwa yambatheni noba iyahweka sike besitsho abashumayeli yake yahweka apha kaThixo ingubo ayihweke kaThixo uzujonge pha ku30:11 kwindumiso wafika bembathiswe ezihwekayo wafika yena waziциbilile wabanika ingubo zovuyo. Thembela mamukwe, thembela kuYehova, khaliphe uthembele uYehova, womelele. uDavidi luthetha lamazwi siyamazi imbanga kaDavidi indlela apha suka khona iziganeko ngeziganeko ebeqale wake wona apha ezantsi emhlabeni bawugeja kuba kuyoniwa apha ezantsi emhlabeni kodwa into endithanda ngayo wazibuyisa uzibuyisa kwakhe wavuma la verse ithi uyawubuyisa uYehova umphefumulo wami kube kuxakekeni kwethu ukhona umuntu obuyisa umphefumulo kodwa ndimva xa yenze into enkulu uDavidi uthi dala Yehova inhliziyo ehlambulukileyo phakathi kwami. Mamugwe sizanga apha uzogqotha ukufa kona kwamiselwa yaye sonke kulomhlaba sawuphupha kodwa kufika ukufa indlu iyaphithana noba bebevana mfoka phongolo fika bekhilana ungenelele nabanye abantu kumane kuthiwa ubani uzenza bhetele kubekho abaclever kunabanye abantu abalapha ezantsi emhlabeni kude kubekho abantu bathi kanisetsheni ipolisi ingaba zitini ipolisi zalo mntu. Yomelela ukhaliphe uthembele kuYehova ukufa kona kuzasihlakadla mamugwe kodwa kofika ukufa kule meko sikuyo yomelela thembela ungathembeli kwabanye abantu ningohlulwa kukufa mamugwe niyifemeli nibambeni ufika ukufa nithi sa ngenxa yoba abantu athi uDavidi abanye bakhankanya inqolo zabo zokulwa abanye bakhankanya amasha athi ke thina fanele niyazi noba nihlela umcimbi wekhaya nizawuxoxa ngosweleka kadadewenu nithi kuyinkosi kwizibele nezikolelo hlale phansi abakhonzayo nabangakhonziyo kuba sizabakhona izibhotsha komntu ungena zibhotsha napha kwaPeterson zikhona izibhotsha kodwa sisihlintyela ngevangeli sithi hlalani phansi yomelelani mamugwe xa nijongene lo msebenzi umkhulu kangaka eledi yemadoda inyanisile la verse ithi yomotya iyabona ityatyama ijikeloni ilizwi kaThixo limi khona phakathi. Emadoda yayingumntu lo mntu lelapha yayingumntu emfoka phongola kukho ixesha nganye imini ke ndayiva utata kuthethwa utata ubangani ethetha ngotata uMakina waseMilton kukhungquzulwana uyalazi ngozolwana ke lakhona kukhungquzulwana kolala umuntu kuba khungquzulwana ecaweni nasemakhayeni ethi kuba khungquzulwana uthi lo tata ubangani kathethe uthi yazi ntoni abantwana bamtsho kwabafana bapha bancinci bethatha imithetho abayi-initiate ngoku balibala uba la tata ngowe bethi ipeki kwela sebe uthi yabona le nto niyenzayo apha ifana nomntu athenga imoto ngo-1980 ayiqhube laa moto intsha brand new vuza amanzi uthi ngo-2005 laa moto ibiphelelwe ivelu
ufika abantu besithi beyikhomba besithi isikorokoro balibala banayo yake yantsha lo mama hey wake wamtsha lo mama hey lilete yake lilete yeka nje abantu bakoji bazawuthetha into abazibonayo kuba kaloku amaxesha okonakala umuntu wangaphakathi okanye ngaphandle awunakala umuntu kodwa owangaphakathi umuntu uyahlaziyeka mamukhwe emandleni kuba womelele lento uJobi nobolamulusu lungadlavuka ngibe into ngento hey akhonto ixatyiswa njengevelu mama uJoji fika abantu bezimamasha ngevelu bafika abantu balapha ezasemhlabeni bayixibulule lo velu bayixibulule lo velu kodwa ukhona uThixo esithembela kuye athi ndiwaphakamisele ezintabeni amehlo wami apho uncedo lwami liyovela khona niyazithanda indaba uYesu Kristu Nkosi yethu amen.